dirreedha. Qaroomina mootii muuziqaa soorgoo fi sookoo oromummaa ashaaraa afran qalloo barii barraaqaa hundeessaa muuziqaa oromoo afriikaa. Alii eebbisaa addunyaa Usmaayyoo Musaa Hacaaluu Hundeessaa Marii Mohammad Qophee Qamarii Yusuuf Halloo Daawwee Mahandisa Muuziqaa Abbaa Sagalee Kiilolee. Ilma safuu abbaa jifuu abbaa duudhaa duuka bu'aa muuziqaa oromoo lallabaa tokkummaa qomoo yeroo rakkoon nutti saartu gaafa roorroon saba miitu yeroo aadaan tuffatamtu gaafa afaan cunqurfamtu bara qoosaan nutti hammaattee oromummaan qaanii taate Aliitu qabsoo hiniisee eenyummaa isaatiif weeddisee afaan oromoo raadiyoo cabsaa isa jedhamu hambisee. Qabsoof qaroominaa Dooktar kabajaa Artiist Alii Birraa gaaddisa addaa harmee marartuu bareedduu Alii Birraa. Alii Birraa Alii tokkoo hojiin kumaa goota jaarraa gita hin qabdu gonkumaa. Ispoortiidhaaf weeddistaa aartii si'eessitaa aadaaf of kenniteettaa qajeelummaa faarsitee tokkummaa waalteessitee walqixxummaa dhala namaaf umurii guutuu hojjettee. Alii Birraa anaa nyaatu halii koo Alii koo abba guddaa hayyuu koo lammii eenyutti gattee kan diddee nurraa godaantee ilillii kee akkam gootee isheenoo nama ormaati si malee omaan qabdu koommaa akkam gootii bultii kee bu'uuraa haadha manaa taatee biyyaa fi firashee sumaan dhiistee dhuftee
እናቱ ክቡር ዶክተር አርቲስት አሊ ብራ ተወርዋሪው ኮከብ የሐረርጌው ጮራ የድሬ ስጦታ የለጋሃሬ የከዚራ የኪነ ጥበብ ድልና ማግ የሙዚቃው አውራ የምስራቁ ሰምና ወርቅ የግጥም የዜማ የሙዚቃ ቋንቋ የአፍርን ቀሎ አሻራ አልፎም አያልፍም ሕያው ነው የአርቱ ፈርጥ ታላቁ አባት ክቡር ዶክተር አርቲስት አሊ ብራ ፊልፒኗ ሙሽራ በእማ ኢሊሊ ብራ ኢሊሊ ብራ አነባች አሊ ብራዬ እያለች ለማን አደራ ሰጠሃት ብቻዬን ቀረው ብላለች ውዷ ሊሊ ማርቆስ የኛዋ ኢሊሊ ብራ የልባችን መጽናኛ የዓይናችን ማረፊያ ነሽ ዳግማዊት አሊ ብራ ኢትዮጵያ ሀገርሽ ናት ሕዝቦቿም ወገኖችሽ ሁሌም ከጎንሽ ነን አይዞሽ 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 አለንልሽ ዘፈኑ ምግብ ሰላም ለራበው ዜማው ወተት ነው ፍቅር ለጠማው ዘመናዊ ነው ቅን ነው ልቦናው ለሰው ዘር ክብር ነው ስብዕናው አሊ ብራ ሙዚቃ አዝመራው ፍቅር ነው ምርቱ ምኞቱ ሰላም ህብር ውጤቱ አርማው አንድነት ኢትዮጵያ እናቱ በብዙ ቋንቋዎች ሙዚቃ ሰርቶ ያስተማረ ነው። ስለ ትምህርት አሊ ዘምሯል። ለስፖርት ለባህል አሊ ዘፍኖ አስተምሯል። ለገዳ ስርዓት ለሀገራዊ ልማት ለፍቅር ለአንድነት አሊ አንኮራግሯል። አሊ አንጋፋው የሙዚቃ ንጉሥ የጽናት ተምሳሌት የበጎነት ምርኩዝ በአዛውንት በጎልማሳ በወጣት በሕፃናት
ሕያው አሊ ሞቶ ሕያው ነው። ዶክተር አርቲስት አሊ ብርራ የዝክር ፕሮግራም ያዘጋጃችሁ ፈጣሪ የነገ ሰው ይበላችሁ፣ ያሰባችሁ ይሳካ፣ ሰላም ያብዛላችሁ። ታዳጊ ህፃን ሴኔትን ከልብ አድርገን እናመሰግናለን። በተከታይነት የአዲስ አበባ ከተማ አስተዳደር ክብርት ከንቲባ ወይዘሮ አዳነች አቤቤ በክብር ወደ መድረክ ይመጡልንና